Киһи айар үлэ нөҥүө сынньанар, аралдьыйар уонна айар үлэ нөҥүө оннооҕор киһи бэйэтин сааһыланар, иһиллэнэр диэн этэллэр. Бүгүҥҥү биэриим геройа ол туһунан билигин сиһилии кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Мин аттыбар Мария Кураева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Мария, бу эн айар үлэн тон хайдах маннык уйулҕаны, оннуттан иһиллиниини кытары маннык сибээстээх диэн этэҕин дии. Ол туһунан кыратык оттон көрөөччүлэрбитигэр өйдөтүөххэ эрэ кэпсиэххэ кыратык. Мин буллана бу тигиннэн айар үлэннэн дьарыктаммытым биир сыл буолла. Биир сыл анараа өттүгэр эмискэ ыламмын истинэн киирэн барбытым. Онто дьонум миигин истэнэллэр этэ, бэйэм кыра сылдьан, эдэр сылдьан истэнэр этим, оҕолорго маскараат игин тигэр этим. Ол гынан баран буллана бу холобура бу быысапкабын игиммин игин хаһан да быысапкалаабатах эйин киһи былырыын былырыын быысапкалаан киирэн барбытым. Уонна холобура буллана туран маннык бу хатыыр эбиппин диэн. Аха, хатыыр эбиппин, онтон ол кэнниттэн буллана бу корзиналары баайар буолбутум. Тугунан онтон онтон кэнники буллана аны туохтары тигэн киирэн барбытым, хумкалары тигэн киирэн барбытым. Аны ол хумкаларым буллана миэннэрэ били туохтаахтар бэйэтэ туспа философиялаах. Ону туох дьиэннэн чакраларынан уонна тоҕус ойбоннорунан. Тоҕус ойбон бу биһиэхэ сахалыы туохпутугар булана чакраны туран ойбоннорго араараллар эбит. Аны холобура бу тоҕус ойбон диэн тоҕус халлаан дьэ тоҕус халлаанынан онно оннук бу тоҕус ойбон диэн араараллар эбит. Онно бу хас биирдии эмиэ бу дьүһүннэринэн уонна холобура буллана бу Мулатхара бастакы чакран чакраны кытары биһи холобура туохпутунан биһи философиябытынан это мифологиябытынан буолар буладьы бу тугу кытары айыыһыты кытары бэстээх буолар эбит сеп хас бидди ол тоҕус чакра аха аха онтон холобура иккис чакра бу сватхистана бу уже үөһэ тахсан иһэбит бу мантыкабыт болунна биһиэнэ була бу иэйиэхсити кытары эбэстээх эбит аха сеп онтон буллаана бу Холобура, бу төрдүс чакра бар дии. Бу төрдүс чакра буолла бу киһи сүрэҕэ. Бу буллааны туран дьөһөгөйү кытары сибээстээх. Итинник үөһээ маннык тахсан иһэр уонна бу манна бу былырыын мин үөрэммитим түбэһэ түһэммин уонна ол онно буллаана бу тоҕус ойбоннорунан барытын ити айыһыттарынан үллэрэн бараннар манна барыта тус-туспа алгыстардаах. Ону мин былырыын буллаана маннык бу туох оҥорбутум сумкаларбын оннук хаҕалаабытым онно ол сумкаларбар буллаана быысыпканнан сахалыы бэйэбит бу айылҕабыт саха сирин хибэккилэринэн диэн этэ. Ол сумкаларым билин бэйэбэр хуохтар. Так буллаана туран бу бэйэбэр бу хаалларбытым быһыдьар. Аха уонна манна эмиэ бу курдук бу үөһээнньэн маннык тахсан иһэр. Бу сумка буллаана аата буллаана били иэйии диэн вдохновение. Уонна бэйэтэ маннык били иһийэбин, иһиллиибин чуумпурабын, сыдьаайабын диэн бэйэтэ маннык хуолталаах эп. Онно бу курдук бу тахсан иһэр. Дыра оһуохайбытыгар онно майгынныыр курдук, олох эргиирэ курдук. Олох эргиирин курдук. Онтон бу була бу техниката буллаана били японскай тугунан бора диэн техника бар сеп. Маннык туох курдук били заплаткаларынан курдук тигэллэр дьон японистар япониялар буллаана били былыр таҥас тиийбэт буолан абырах болар былаадьы. Үрүт үрдүгэр уура уураллар уонна били бөҕө буоллун диэн абырахтаан иһэллэр эбит. Бу ол оннук бу оннук ол стежоктор туохтара барыта ол оннук стиль. Оннук онно майгынныыр гынан баран хэп бу холобура араас били вышивка да баар бу туох даҕаны таҥас кырадаһыннар да бааллар оҕуруо да баар буоллаҕа дьи. Ону бу күн бу били били иһийэбин, иһиллиибин, сыдьаайабын диэн маннык бу тахсан иһэр бэйэтэ исиһиттэн сөп. Онтон быйыл булланна быйыл сайын туран аны туран сумкаларбын эмиэ тиийэм дии санаабытым. Ити тоҕус ойбоммунан онтукан буллаана туран эмискэ баҕайы туох били төрөөн кэллэ ытарҕа. Былыргы маннык сахалар биһи былыргы өбүгэлэрбит хахалыы сону маннык эмиэ били туохтаан оҥорбуттар таҥас кырадаһынтан оҥорбут ойуулара баар эбит. Ол ойууга арай көрдүм, ровно маннык били дьахтар турар. Моһуона. Моһуона турар. Аны мин бэйэм буллаҕына туран бу 2016 сыллаахха били инбэлиит оҕоломмутум хэп. Ол оҕолонон бараммын били бэйэм трансформация диэн буолар дии. Эбитэр буллаана туран хахалыйдаххына били эттэнии бардаҕым. Ол оннук бара бара сылдьан эрэммин буллаҕына ровно бу былырыыҥҥыттан били өбүгэлэрим туохтар арыллыбыттара. Өбүгэлэрим туохтар арыллыбыттара уонна ровно туран ол кэмҥэ били маннык дьиэҥҥэ кэлбитим. Били нууччалыы маннык чинэтэллэр дьи прими свою женщину игин диэн били медитация игин дьиллэр дьиһэр. Онон холобура оказывается нууччалыы ылынаргар олох атыннык ылынар эбиккин хахалыы ылыннахха олох атыннык ылынар эбиккин холобура буллана дьахтар буоларгын ылын диэтэххэ биһиэхэ дьахтар тылга диэн тылга наһаа элбэх отрицательнай били туохтар бааллар дии дьахтар диэн дии ону биһи холобура ити тылы наар били хайыыбыт бата куотуна хатыыбыт дии далбар хотун диибит чүөчэ диибит кэрэ аҥар диибит ол гынан баран дьахтар диэн тыл олох туттубаппыт батта дии онно ол гынан баран биһиэхэ былыр былыргаттан кэлбит бу дьахтар диэн тыл били женщина диэн буоллаҕа дьиһэ онтон ити дьахтар диэн тылы арай мин ылан бараммын мааны талба дьахтар буоларгын ылын Олох атыннык иһиллэр дьи. Уонна мин холобура бу дьахтар буоларбын ис-иһиттэн киирэн ылыннахпына үтүөлүүн, мөкүлүүн, туохпун барытын, куһаанныын, үчүгэйдиин барытын ылынар буоллаҕым дьи. Хэп. Хэп ол оннук гынан баран бу маннык бу ытарҕа бу тахсан кэллэ хэп. Бу манна буллаанна эмиэ ити холобура ити заплаткалар курдук дьи максимально холобура бу үс кут сылдьар бу үс туохтаах холобура буор кут, ийэ кут, халгын кут диэн хэп. Уонна бу тоҕус ойбоннор бу быһыдьаллар, бу харысхаллаах. Бу буллаана туран били сахалар быа өрөллөр бытта. Дьи бу. Ол быа өрүллүбүтүн курдук уонна буллаана туран били туох үрүҥ уонна хара диэн уолталлаах. Бу биирэ буллаана бу биирэ буллаана били баай дуол уйгу быйаҥ ынах диэн бу хуолталаах хэп. Бу. Үлэһит диэн ыһылгы диэн дьи. Онтон буола бу бу була мааны талба хаха дьахтара быһыджар. Кыһыл көмүс. Кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс диэн көмүс дьахтар диэн хэп. Аны бу манна бу туга буллана бу ытарҕата буллана бу үрүҥ көмүс. Онно бу туттуллар туга көр бу специально холобура бу боробулуоханна хинчэрджи. Маны буллана ровно туохпар диэн кэлбитин били бэйэм оҕобун хайдах баарынан ылынан, бэйэм бу инбэлиит оҕото буоларбын ылынан уонна ровно холобура бу киһи олоҕу хайдах баарынан ылыныахтаах, бэйэтин хайдах баарынан ылыныахтаах дьиэҥҥэ кэлбит кэммэр бу оҥоһуллубут буоллаҕа дьэ. Онон эстетика несовершенства диэн японскай туох диэн баар философия. Олор буллаана туран холобура специально өссө маннык били какие-то неровности туох эрэ туох оҥоро оҥоролор ол гынан баран били барыта сочетайся гынар онно кыраһыабай гынан таһаараллар эбит сөп ол эстетикаларынан онно буллана даже маннык киһи кырдьара кытары били кыраһыабайдык кырдьар киһи кырдьарыгар кытары кыраһыабайы булан туох баар итинник холобура недостатоктарга киһи наоборот үчүгэйи кыраһыабайы булар диэн ол оннукка олоҕуран оҥоһуллубут онтон ити таҕыста ол ити турааччы бытарҕа Бу тарҕа буллаана уже бу тупсарыллыбыта. Хэп бу атыыга били барыахтаах тарҕам дьи. Бу буллаана туран туох аны манна наһаа дьиктитик мантыкам бу араас туохтары бу, бу натуральный тас. Бу коралл дьи. Аха, онно бу атаҕын буллаана туран өр баайы манна арааһынай били оҕуруону барытын ууран көрдүм, иҥнээн көрдүм, оло барсыбат. Бу оҕуруо эрэ барыста. Онтон олорон эрэ мин аны санаатым Маннык арай мин сарбынньахтаатахпына хайдах буоларый диэммин арай оннук сарбынньахтаан көрбүтүм. Тахсан кэллэ уонна бүтэһигэр бу чыычаах атахтаах курдук тахсан кэллэ көрүн. Чыычаах атахта ону санаатым туох дьикти бу тугун ытарҕатын оҥоро олоробун дии дьиибин оҥордум. Бэйэтэ наһаа наһаа элбэх материалы араас материалы барытын боруобалаан көрдүм. Бу кожаннан да туттан көрдүм, тугунан да туттан көрдүм. Онтон бу именно бу маннык бу материалтан тахсан Бу барыта бу илии тигиитэ, барытын илииннэн хирийэн тигиллибит. Онно булланна бу курдук тахсыбытын кэнниттэн онтон дьэ били хайаатым искусственный интеллектэн ыйыттым. Биһи хахалар мифологияларыгар бу чычаах атахтаах дьахтар бар до диэмин. Онтукан булланна этте ити бу бастакы бу чакрабыт баар дьи бу. Бастакы ойбоммут бу айыыһыт Дьи, айыыһыты кытары хэбээстииллэр эбит. Биликини көтөрү, көтөр, атын холобура, холобура аан алахчын эмиэ айылҕаны кытары эмиэ сибээстээх буолуон иһин сөпчө. Именно бу холобура бу тугу туох диэн ой. Аан алахчыны кытары да? Аан алахчыны кытары буолбатах. Айыыһыты кытары. Айыыһыты кытары боруобуну хибээстиллэр хибээстиллэр эбит оннук били чычаах атахтаах дьэн сөп. Он онтукан буллааны туран бу иккис чакра бастакы чакра буолар буллаачы. Онно бастакы чакра дьүһүнэ кыһыл дьүһүн. Ону мин специально эти бастакы чакраны оҥоробун бу ытарҕаларын буллааны дьахтар кута диэн ааттаахтар. Хэп дьахтар кута диэн уонна оннук бэйэтэ инник интэриэһинэн баайтык тахсан кэлэр эбит диэммин бэйэм наһаа соһуйдум. Олус интэриэһинэй эбит дии. Бэйэтэ маннык били оҥордоххуна тахсан иһэр аны былырыын була ол тоҕус ойбоммун оҥорорго били дьоннор хакастыллар этэ ол онно эмиэ бу киһини холобура билэр дьонум үксэ хакастаатахтара дьону билэбин уонна эмиэ били ойуута бэйэтэ маннык тахсан иһэр. Ойуута бэйэтэ хобу курдук тохтоон тахсан иһэр, тахсан иһэр ону биир уол оҥорбут кыыһым буллаана олох харысхал курдук илдьэ сылдьабын. Ымыы курдук. Аха, ону олох кимиэхэ да мин били онно манна дьоннорго били маннык көрдөрөөрүм уһулларбар иһин манна оҥоробун иһин диэн көрдөр ону һоох олох мин бу бэйэм тугум олох буола сылдьар диэн илдьэ сылдьабын диир. От кырдьык оттон хас биирдии бу кэрэҥэр оннук оҥордоҕуна, холобура кини бэйэтин хайдары туохтуур көрдөрөр кини кинини маннык ойуулуур ис иһиттэн бу туох ойуулуур диэххэ уонна иһийэр үлэ буолар була философскай үлэ кини хайдаҕын биллэрэр кини хайдаҕын көрдөрөр туоҕун барытын онно уган ханаатын онохтуун барытын угар үлэ буолар буолааччы. Олох били маннык чумпуран туран эрэҥҥиин онно маннык били иһийэн туран эрэн чумпуран туран эрэн бэйэн иһиллэнэн бэйэн били маннык турукка киирэн бараҥын оҥорор буоллаҕын дьи оччоҕуна дьинэ медитация бэйэтэ ис иһиттэн тахсан иһэр сеп ону били интуитивный били туох рисование бар диэбитим дьи ол курдук интуитивный тон ону билигин ону билигин холобура буллана били киһи барыта обязательно били маастар буолуохтаах, уһулуччу үчүгэйдик тигэр буолуохтаах игин диэн диэн буотах буоллаҕа дии. Аны хайдах атыыргынан, хайдах хайыыргынан били тигэҕин. Онно бу холобура бу японскай наоборотун бу бу били бора диэн стиль баар баттажи. Антукан булана наоборотун булана бу били дьүһүнүн сочетайся гынарын, тугун туохтуурун игинниирин иинжи хим биир холобура манна хим биир туох эрэ били талааннаах буоллаххына иһин биир мандыкаҕын оҥороҕун диэн. Хас биирдии киһи хаттан туох эрэ баар диэн мин биир баар буоллаҕа дии. Иһинээҕи талаана, иһинээҕи били айар туоҕа тута диэххэ да. Оннук буоллаа дии. Онтон бүгүн буллаана биһиги били мастер-класстыахпытчы. Ол онно буллаана көрөөччүлэргэ анаан Мария бүгүн наачы биир ньыманы үөрэтиэхтээхчи, көрдөрүөхтээх. Аха, дьэрэ. Тугу көрдөрөбүтүй? Сөп, ол ньыманнан булланна бу били бу японскай били стильбытын же бора бора диэн стиль буллана ол билэппитим курдук били бу биһи кыбытыкпытыгар майгыннык ити кыбытыкпытыгар били үрүт үрдүгэр бу таҥас кырадыһыннарын ордуктарын ыламмыт холобура үрүт дүр уган баран тигии диэн буолар сөп. Маны холобура иһин көрдөххө да. Бу манна буллана бу араас били таҥас ордуктарын ыламмын бу туохха флизелинга ыламмын өтүктээн кэбистим. Таҥ араас таҥас барыта баар. Джинса даҕаны, бу туох Мешочный туох баар. Мөһөөччүк бу ме бу хб не курдук дьэрэ. Аха. Аха. Аха, бу хаацкалар, хаацкалары көрө олоробут, араас атын эмиэ оҥоһуктаргын көрө олоробут. Дьэ, бу маннык оҥоһуллар эбит оччоҕуна бастаан. Итинник аха, ону өссө буллана бу маны холобура флизелиҥҥа буолбакка эрэ боростуой маннык били кумааҕы килиэйэ баар дьэ Эрих Краузин кеннere это бумажный клей карандаш. Ол оннук карандаш клейинэн эмиэ клейдэ оҥоруохха сөп. Тутар диэн. Аны бу бу туохтарбытын булана биһи арааһынайдан төкүнүк да гына быһыахпытын сөп. Уонна главное бу үлүтүрдүөр урдубут. Бу курдук маннык клейдээтибит, маннык кынныбыт. Онтон ылан бараммыт бу кэннигэр бу туохха хайаатым дьи бу боллана двунитка диэн били халыҥ халыҥ бу туох туох таҥас материал дьи аха бу материалга хотник клейдээтибит онно ол кэнниттэн манна холобура бу тугун быстыбыт размербытынан быстыбыт биһи бүгүн браслет оҥоруохпут сөп ити түргэн бэлэмэ бу баар аха бу бэлэмэ булланна быһыдьар итинник хирииллэн ити оҥоһуллубут дьи аны буллана ол били манна били эстетика несовершенством диэн онно ити буора били стилинэн специально манна булланна били бу холобура бу красивые неровности оҥоро специально маннык били туохтааҥын түһэрэн биэрэҕин дьи кыраһыабайдык кыраһыабайдык маннык түһэрэн биэрэн били тугун подчеркивайдаан это маннык туохтаан биэрэҕин оҥорон биэрэҕин философскай үлэ аха. Наһаа үчүгэй. Ону манна хадах баар киэргэтиэххин, бэйэн бэйэҕин иһиллээн бараҥҥа хада баҕарагынан киэргэтэҕин, хада баҕарагынан тигэҕин буоллаҕа Онно маны маны ууран туран эрэн инник гынар, мен инник гыныахпын сөп эбит, маннык гыныахпын сөп эбит. Маннык ойууну Бу таһаарыахпын таҥаһы баҕардым. бу таҥаһы мин киллэрэн биэриэхпин сөп, инник гыныахпын сөп диэн. Ону дьүөрэлэһиитин эмиэ бэйэн көрөҥүн. Оҥу дьүөрэлэһиитин тугун иҥин барытын бэйэн көрбө, бэйэҕэр хайдах туох сөбүлүүргүнэн буолар буоллаҕа дьи. Сөп-сөп. Ону маннык наһаа үчүгдүк Уонна тыл интэриэһинэйэ диэн тугу барытын кытары бассар эбиттии били араас араас материал стиллэри бар кытары буолан. бассар. Аха, бу холобура ити буоха стильбит бар бытта. Ити буоха стиль бу биир направлениета буора диэн. Аха, уонна буллана туран били бу барыта үлэлэрим холобура меня сочетание несочетаемого диэн сэ. Бу олох алтыспат, хайаабат туохтары ылан чөбө. Бу бу холобура бу туга бар дьи бу. Бу барубулуха ииллэһэ дьиһеп. Маны арааһынай маннык хотуобай били туохтары игиннэри игин барытын иилэн көрдүм, тутан көрдүм, оҥорон көрдүм. Олох барсыбат. А так маннык бу холобура ылан боробулуха маннык иилэн кэбистэххинэ бэйэтэ үчүгэй баайдык холобура маннык бу тахсан кэлэр. Наһаа үчүгэй. Ити биирин бурлаана туохтаарыбын ыламмын хайаан кэбиспиппинч. Аха. Маннык холобура ылан кэттэххэ. Кэттэххэ маннык көстөр. Дьэ. Маны кэтэн олорон эр. Ити буллаана туга атын. Бу, бу туга үрүҥ көмүс. Мантыкалара, тарҕата. Онно маннык бу дьабака курдук холобура буолан таҕыста. Маны холобура боробулуха ииллэхпинэ уже атын курдук буолар ити. Дьэрэ биһиэхэ аха бүгүҥҥү оҥоһукпут бу манныкта. Манна биһиги бу улаана холобура икки эмиэ интэриэһинэй туохтар биирэ халыҥ материал, биирэ куруһуба курдук материал дии хайаата. Маны клейинэн сыһыаран бистим. Итини буллаана бу маны клейинэн сыһыаран кэбистим бу куруусуба. Ону буллаана туран мин билигин бу оҥорорбор бу билигин Елизаветаттан ыйыттыам киниэхэ анаан оҥоробун. Холобура буллаана бу куруусуба өттүнэн маннык гынан оҥоробуттуу эбэтэр бу туох өттүнэн оҥоробут маннык гынан оҥоруохпутун сөп Маннык буоллун. Маннык гыныахха сөп. Аха. Билигин буллаана маны тугун ылан хайаан кэбиһиэххэ. Манна билигин биһиги бастатан туран эрэн тугун тигиэхпит. Маннык гыныахпыт. Аха, маннык гынан бараммыт бу фурнитуралары фурнитуратын тигиэхпит. Бу сылдьарчы. Дьэрэ. Бу маннык эмиэ ханнык хайда баҕары хайыаххын сөп буоллаа дии. Аха. Киһи ханныгы буларынан, киһи ханныгы баҕарарынан. Аха. Бу холобура маннык фурнитура эмиэ иилиэххэ сөп бу. Отон оччоҕуна бу уже холобура стиллэрин уже атын-атын буолаллар. Олох атыннык көстөр. Мин холобура больше манна билин манна стразалары иилиэхпин баҕарар буоллахпына, уонна хайдара маннык били торжественнай, уонна маннык туох гыныахпын баҕарар буоллахпына, Маннык курдук стразалары гыныахпын сөп. Да. Аны онтон бу курдук гыннахпына уже больше хайдара били жемчугтары мигиннэри мигин тахсан кэлэллэр дьи. Улахан манна улахан оҕуруулуохпун сөп. Минималистичный курдук буолуон сөп. Аттан биһи буллаана маны билигин маннык бу винтажный туох курдук маннык гыныахпыт. Дьэ. Бүртүкчү. Аха, ону фурнитуратын буллаана бу бу манна бу бу иһигэр бу иһигэр бу кистээн манна тикпитим хэп бу холобура көстүбэт гына дьи онтон маны буллаана биһи көстөр гыныахпыт специально хэп көстө сылдьар гына дьи ылабыт уонна мантыкатын ыламмыт маннык тиктибит бу хэп Бу өттүн буллаана бу бу өттүн маннык иһирдьэ соҕус туохтук тигиэхпитин сөп онно аха онно маннык примерно хобу курдук көрөбүт. Аны холобура мин улаханнык маннык били тугунан игин быһалларбытта били нэмиэ тигин туохтан ыланнар дьи выкройка игин оҥороллор дьи мин выкройка игин диэннэн улаханнык туһаммаппын Илии иминэн бэйэн хадах бэйэм ылабын онтон били суоттуубун расчеттуубун маннык буолар диэммин көрөбүн онтон ыламмын онтукабын били ылан хайаан кэбиһэбин Биһиэхэ көрөөччүлэрбит холбоһоллор ыйытыктаахтар. Мария мастер-класс ыытар дуо диэбиттэр. Кырдьык наһаа интэриэһиргээбиттэрэ буолуо, дириҥник билиэхтэрин баҕарбыттара буолуо. Оттон бу туохха передачаҕа бэлэмнэһэн эрэммин Инньэ дьиһанаатым ээһэ. Мастер-класс кырдьык бу үчүгэй баайа мастер-класс тахсар эбит интуитивный маннык уруһуйдааһын онно бэйэтин иһиллэнии. А так бэйэм булана мастер-класстаахпын туохха мастер-класстаахпын били туох туох корзина туохтан из бумажной лозы корзиналары оҥоробун дьэ. Аха, ол ол корзинаҕа маннык били иһийэн чуумпуран олорор диэн оннук мастер-класстаахпын. Онтукан булланна хайдара били уһун соҕус этэһэп. Уонна киһи успейдаан били корзина оҥоруута били Толорор ыйбат. Сразу аҕыйах чаас иһэр ол түөрт чаастаах этэ, ону ол 4 чаас иһэр иһин биир эн корзина тугун барытын хайаабат буоллаҕын Онтон манна буоллаҕына бу бэйэтэ үчүгэй бу медитация курдук тахсан кэлэрчи. Ону мастер-класс оҥоруоҕум. Хэп. Аны дьэ көрөөччүлэр атын кэтэһэн олоруохтара. Өссө буллана биир били тугунан өссө хайыыбын эһэп. Хаамай улаханнык били арыллыбытым, хаамай улаханнык бэйэбин били эмоциональнай өттүнэн, чувственнай өттүнэн дьи, чувственнай диэн биһи бу чувствуйдурбутун улан били бөлөнөн кэбиһэбит дьи. Онно особенно улахан стресскэ киирдэххинэ, мен холобура бу оҕобун оҕолонон бараммын мин күүстээх буолуохтаахпын, онно ытыһыахтаахпын диэн олох бэйэбин бэйэбэр программаламмытым. Программаламмытым, онно онно наһаа күстээхтик бэйэбин били олох хаптан кэбиспит Онтон онтукабын буллаана туран уопсайынан били эт-хаан өттүнэн били бэйэбин арыммытым диэххэ сөп. Ити, ити чакраларга игин үөрэммитим, игиннээбитим били эт-хаан өттүнэн арыллыы буоллаҕа дьи. Ол арыллан бараммын дьэ бу ол кэнниттэн дьэ бу тугум тахсан кэлбитэ иэйии кута дии. Иэйии кута диибин. Онно онон иистэнэр били көрөбүн тугу эрэ уонна баҕарабын онно этэбин мин ини хатыыбын. Оннотон бэйэн маннык туохун көрдөнөн булан эрэҕин буллаҕа дьибит да бу чугас бэйэҕэр маннык айар үлэни айар үлэни диэн аһаа дьи онно туран киһи барыны барытын оҥоруон баҕарарсың ол иһин буланы барыны барытыттан ылсаҥҥын оҥорон иһэҕин ол били бастаан бу быышыпкаттан хагалаатаҕым дьи бу ити бу онно эмиэ быышыпка бөҕө баар бу олох баан бастакы быышыпкам быһыйдьар итини булана Питерга реабилитацияланна сылдьан эрэммин олох бу быысапкалаатахпына табыллыһык диэн баран били туох хакасты оҕустум уонна тугу оҥорор эппинин дьэн токуйдаатым ону таһырдьа буллаана олох били саас цветение яблони буола турар онно ол ити ити дьаабылака эй ол яблоня ити цветение били туох диэн Питер хас сааһа диэн буолар булаажи Ону ханатар. Ону ханатар. Онтон биирдии-биирдии итинник тахсан испиттэрэ ити ол дьэжэннээх, ити одуванчиктаах, василектаах. Интикэн буллаана билигин мин саамай ити туохпар туттар хайыыр тохтуур тугу. А ол тугу кэпсээн испитим дьэ. Саамай арыллыбытым буллаана тугунан арыллан тугу наһаа сөбүлээбитим ити өттүгэр туох бу фурнитурабын буллаҕына онно буллаҕына мин саамай тугу сөбүлээбитим закваска закваска били баар баттажы килиэп Аха, килиэп закваската. Килиэп закваската. Да? Аха, ол закваска закваска били оҥоро оҥоро үөрэнним хэп. Дьэ уонна бу заквасканы оҥоро сылдьан эрэн бу закваска цельнозерновой это билэ туох дьэн бэрэ хайдах этэй маннык маннык аха бурдук эбит бу аха инник курдук аха цельнозерновой закваска хара бурдуктан булаажы ол бу хыта хымара ыңырык туоха билсеп мин хайдара ону маннык диэн санаатым Киһи ол хыты хымары хыттаатаҕына, ол закваска хытын маннык хыттыы хыттыы оҥордоҕум дьиһэп олох дьи ону хыттаатаххына буллана маннык диэн санаатым биһи ийэбит иһигэр сылдьан эрэн бу хыта быһылаах диэн. Ээ, тоҕо оннук санаа кэллэ. Отон оннук санаа кэлэр сөп. Тоҕо дьиэтэргин олох били наһаа үчүгэй, наһаа сып-сылаас, олох били киһи туспа туохха киирэн хаалаҕын, эмиэ турукка киирэҕин сөп. Ол ол закваска ол заквасканнан мастер-класс били оҥоруор оҥороору сылдьыбытым. Эп оҥоруохтаахпын. Аха, онтукам буллаана туран аны ол хара били бурдугу киһи булбат. Цельнозерновой били борустой обдирной игин буолбатах, именно цельнозерновой бурдугунан сөп оҥорор буоллахпытчы. Ону ол ол онтукабыт былаан аны бурдукпут билигин в наличии в городе Якутске хоох. Мээнэ булбаккын. Ону оччоҕуна мин холобура оннук мастер-класс оҥорор буоллахпына бурдукпун игиммин игин барытын бу мастер-класс оҥорор дьоннорбор тохтохпун наада буоллаачы. Онну кытары тэҥҥэ эмиэ били онно туохтаах диэн. Онтон Мария холобура биирин интэриэһиргээтим. Һэ бу маннык араас тугу бартын оҥоруохха хаппылаа дии маннык маннык ньыманан. Холобура бу ытарҕа, браслет оҥордун, оннук холобура моонньуга кэтэр киэргэл эмиэ оҥоруохха хэбэ буолуо дии. Маанньуга Араха барытын кэтэр оҥоруохха киэргэл, сөп буо. аһаа, маанньуга кэтэр киэргэл оҥоруоххун сөп буллаачы. Холобура буллаана, Кулон аһаа, курдуктаах бу дии. маны бу маны мин маннык бу быһан ыллым. Уонна иһитини холобура бу ханнык эрэ тугунан шөбайтык ойуулаатым квадратнай гына. Уонна Уонна маннык манна үчүгэйдик кэтэр курдук. уонна итиннэ манна холобура оҕуруо да иилиэхпин сөп, Аһаа. борустуой били туох тугун даҕаны иилэн кэбиһиэхпин сөп буллаачы. Маннык буллаачы. Аһаа. Туга муҥура хуох. Аһаа, муҥура хуохчи. Еще бай тема. Сөп. Онтон дьэ бу холобура биһиги бу маннык курдук айар үлэ нөҥүө бэйэбитин иһийэрбит кыдьын наадалаах быһылаах дибытта. Тоҕо диэтэргин киһи бу иһигэр тугу дьаһыддьара кини маннык кинини маннык хайыыра иэйиитэ туга барыта иһин биир маннык бүтүүллэ сылдьыбакка хамбир тугунан эрэ тахсыахтаах буллаҕа дии. Онон буллаана холобура бу Мария дьэ биһиэхэ бүгүн наһаа үчүгэй ньыманы, наһаа үчүгэй арыйыыны оҥордо диэхпин баҕарабын. Ону наһаа махтанабыт. А көрөөччүлэр эмиэ олус интэриэһиргээбиттэрэ буолуо. Бу маннык курдук эһиги эмиэ бэйэҕит искитигэр туох баарын бу маннык курдук наһаа үчүгэйдик айар үлэ нөҥүө таһаарыаххытын сөп. Онон Өссө төгүл Марияҕа махтанабыт. Инник күндү көрөөччүлэр саха сатаабата суох биэриини көрөҥҥүт, инник курдук интэриэһинэй саха сатаабата суоҕун дьэ билэн иһэҕит. Онон күндү көрөөччүлэр, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.